Atalar sözü, aqılnıñ közü. Bu dünya insan bostanı. Birisi öser, birisi pişer, birisi tüşer. Söylemek, saçmaqtır, diñlemek, saçılğanını çalmaqtır. Qazanğanım anama, babama, ögrengenim özüme. Duşman qazanmağa isteseñ, borcqa para ber. Ştan sılanmay, balıq tutulmaz. Qazan qaynağanda çomuçnıñ fiyatı olmaz. Bahşış etilgen atnıñ tişine baqılmaz.